Hani Bwsa Hani Manthai Bai Sekjagwi Faimani Joyako Fatar Hani Phai Sekmano Karibo Sekjagwi Tongkha Hani Hamkare Khlainai Motha Bodol Juda Juda Bumurokni Bisingti Abahaino Koktoma Kasoi Phayoka Kokti Salobo Bai Thangni Hau no Telangai Samung Tangri Tongjakma Ulobo Sajakya Kok Thaisabo Sanpai Jagya Khupang Kaisabo Jagani Bubakra Tetei Paithak Zora Khawo Manthani Thamji Khorang Rohorka Khoroksa BPHRO ni Secretary General Advocate Tipraothani Spokesperson Anthony Depormano Koktama Mandai Amchani Diari Kamio Takhok Devendra Debormani Kok Bo 2018 biswo ONGC Phayoi Bini Patani Jagawo Gas se Khlai Naimani Ulo Gas Tongkha Hani Sekjagwi Dera Chuba Hai Manthai Rani Kok Sawi Kabangmano Soina Jakha Phiaba Asuk Salaimani Ulo Tabok Bisiktham Ulo Phayoi Asumsa Borok Rohoroi Jaga Hogrui Tongphayo ONGC Abno Nugui Mungsabo Kok Sayawoi Jaga Hogriya Mana Khaima Baino Asayo Kok Banglaimong Olo Au Jagarok Berai Nainani Thangka Kokti Salo BPHRO Secretary General Anthony Deporma Taishawo Hani Bwsarokni Jagono Tui Janija Manthai Rnani Bagai Kok Salainai ONGC Bai Tai Manthai ni Bagai Khorang Tisanai Hnei Tabu Tungwa Tungwa Nangnai Bwsa area ti borok pila sikata Bwsa area ti borok pila kaisa Tamane Bwsa area borok nanai o jagawo Ngo jagani gestik lene Kuti rang borok aji ne Jung hinggakai Jini ha bai sini edisi elaka Jini kak jini kuno right kuru Jini borok Jodon siring Tiri ma koyo je tiri khok tongna no ha ha hai nai phibi no oma heke ma jaga area o borok lang thang to abon bagi no edisi am thai tini kuno jaga ne ran maya phano edisi am thai ti basa dina ngor phainu phakya or sina gini je bufa tongmani gorjung bufa tai ta bufa ko abo silai bufa Borosuri Mana korok Kemana bufang tong tu Engkau obo rokse asfal Kubui bufang no Mana bolong na kaham kenarang nai Nga seng sirisi din sim seng nugu Oba heke na seng sin borok se jotan se Kaham kai bolong no naikul mana Tini forest department tam khai kya Oro bufang koto wasano Tam khai jak Kemana bufang rok rafai jak Tai tabuk judi no oro Wonji sirok gas tiklana baga boror 3D mining khaikan kai o pura kami amsoi pura nostong thamai nei karon 3D mining to saimana narok 3D mining ka onek bising kotok thango jemon tirpa bai jemon shilong thang sogi mani aba hekar kotok thang plus boni je wide je tormani 6-7 kilometer yasi jagra aba ke a tolawa gumurung thang Enggak oh jagan oba heke cina borong nih cina hani jagan borong aki getong tangka kai kuno sungya woi kuno saya woi kuno biodiversity clearance kerina kuno forest clearance keri aba heke kuno pohonko environment clearance keri susu impact assessment keri enggak borong saya tunggu nih enggak tamu nuka tamu sudah kami amsen borong sini orang affected ya ini aing joto lama family Mana rong simi, apa jatuh na affected dengan karena tam nanti gas mama jaga lo borok pipe boy tung tanah. Jeng nunggu mana mada bertamong kan, aro gas nanti sih hote borok tisaka, apa kesara bono pada kaya. Yang Sekjagwi Kok Rokno bo Sawi Knaraka Devendra Deborma Tai Bini Arini borok. Engkau langsung naik di. Boro or jaga tong tu boro bujuk khunda kai refeka boro saimia jaga malik pore saimia elkan pore saimia jaga malik pore saimia sung gram potobasi boro saimia engka wansung nai engka amti rono no sung badama khainai kami am sujato na pal kai thansa pora habai khaya pala sungnani adhikar tong bon adhikar tong turei abon bagi tabuk sungni nai di bupur bosoi ma reka 2018 o isa saikna de dendo roktam nai Sing tabung na yo borok jokhon chini ra hap kaba chini jete
dabi tongma ba success kai rikaba sigo jagarong no mano haja nong dabi khetamu je oroni harong ni jeta ono ni apirok ta amsai rong amarong ni di orong pamar nei bororo judin khanyang ka ba obodori yang ka ba tina amsai hijabna sum bodok khane ja ini dabi samane jude polling yang kai sing obono sing gosimanya nong dabi khetamu ba sini dabi kai sunu marnai sini hani dam wafung bufang ni tai para wo nogo kaisa sakri marnai tai school marinai tuibo marinai lama marinai karen marinai hospital bo marinai je sing saman motivate sing abo mang sini samani borong hangkai sing samuna khani mar abo jodi bor obono gosinai ni sing gram Bwsa sini oro tongo gram duja gram tongo sini oro nogo gadiar kani jodi bor obono sini kono mani na yang kai sing samu khani sing maya oparan mungke ya kani no concet kalanya no harap saunong no kita samum je tongmani mani sira hamnai ro na ki kek monong na nang ba sabsa mane sunu saka Bwsa Sekjagwi ro bo soi na phaike no phai boron ponte sekadre chino ni no agi tongmani ni harbangni bum mungke piranji bono singka mo tam khai bungnai be mani nong ba ga tang tho suinya kam kanyo rang ko sero mana jat kanyang khai ne ni sata ba tikai Gabon bageno kami amsen je nai tongnai khanai tongnai nugui tongnai oba heke gabama jaga bor habui tongna carbon target 550 ta bujini unko center well klainan kok abno bor chai tong othoso sungtama man ane hanen gas talango anano gorib slamu ano tase current pai ma musungu bor nai kuno jaga Nagaland Manipur Mizoram Arunachal bor khlai jaman khlai meya Nagaland petrol mama se bor tikhlai meya karon a jaga kami no bor tamsar nung judin tlana hanga ka chuno roli te mar kami amse kaisa no kongo ekuti ka rama tai chakri mar nai tai aro nok onko tangi mar nai tai aro school tangi mar nai nini hospital tangi mar nai nini current facility khlai mar nai tai nini tini facility khlai tai lamar kangma khlai mar nai aro aba ke town market side khlai mar na aba ke condition na condition mani khaba khlai di condition mani khaba nang ta khlai di tai nogor ka chakri mar nai aba he the bor khai du nga chinoro to chin borok jeng aba he sanlaya jeng aba he sailaya jeng khakawo uni se pheke government project bor khai thana nge nang tini obor o jaga jotom bor na ja pai kha kai nang tini bor muya phalcha nai bor nang tini hu khai nang sa nai nang bor tini bu phaka sa kai ni nok tangna ni palan bagi nang manai ngabor jotom mangla ngai nang bor thang tong thinan digi thang to ngai tini nuka aro nok tongo a nok kinaro sa bor tong jare nok salam tini ni buri Bwsa tong sigli tong nini hi tong tina labor bai tam khaijang na boro aba ke khala jakeno sini society ni je culture je katha tomoni abo nok song thangmasi na ngana afrika boro ba bulai ba paigla kar manai madabo rep khai bathar pai me yagulo se bifung se bathar hone silchai bono jelo daima no ga kai tini ngoro tamunya tong an bagin kamin boro sia nugia an bag bono tini phai se ngoro pal khai joton share ma khala lekya ma buji lekya je buji mane buji lai tike kamin boro ba chunga suk lekya gaun bagin kamin boro no bela hame maro kar tam ning kai tai sini taku devendra no malik tete bosai mangka jeta bina jaga thana nai tongkha Omahai sakni jagano rnani bagai sak nangjagi angma bai Hani Bwsani borom sabai mani no kalaika ONGC phiaba o koktmani kok motion laina khe bwsuk sal bwsuk jora tai bahai ki ungno abono naisinglaijak wansuknai sijak nujak Hani Bwsa lukorok